Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй нуазыны донӕй цух кӕй сты, уымӕй Алагиры цӕрджытӕ фыццаг аз нӕ тыхсынц. Горӕты уынгтӕй бирӕтӕ арӕх вӕййынц ӕнӕ донӕй. Уый уымӕн ӕмӕ хӕтӕлтӕ се ппӕт дӕр сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Уӕдмӕ уал Алагиры районы минӕвӕртты ӕмбырды уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ бауынаффӕ кодтой фӕстауӕрцы ӕвӕрӕнтӕй пайда кӕнын. Нывыл кӕнынц, Советон Цӕдисы рӕстӕг цы заводтӕ куыстой, уыдоны донцъирӕнтӕ. Уый руаджы уавӕр хъуамӕ фӕрогдӕр уа. Иу хатт ма здӕхӕм ацы темӕмӕ. Алагиры доны фарста риссагдӕр фарстатӕй иу у ныр къорд азы. Уымӕн ис алыхуызон аххосӕгтӕ. Ныртӕккӕ сӕм республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауад се ргом раздӕхтой, уадзынц уӕлӕмхасӕн дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕмӕ ивынц донцъирӕнтӕ. Уый иу боны куыст нӕу. Уӕвгӕ Алагиры цӕрджытӕ нырыккон хорзӕхтӕм нал бӕллынц. Тӕвд донӕй зӕгъӕм, уазал сӕм куы цӕуид ӕнӕкъуылымпыйӕ, уӕд сын уый дӕр цины хос уаид. Ома мӕнӕ байгом кӕндзыстӕм, ме фенут сымах дӕр, мӕнӕу куыд кӕлы, уый. Сайгӕ нӕ кӕнын, бон-бон гыццылгай ракӕлы, тынг, тынг гыццылгай. Уый дӕр ма, ома калонкӕ та йӕ фӕразгӕ нӕ кӕны, цӕмӕй калонкӕ ссудза. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ горӕты иу хай иннӕтӕй бӕрзонддӕр ран ис. Уый зонынц куыд республикӕйы, афтӕ районы разамынды минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕрдӕй-зымӕгӕй бӕрзонддӕр хаймӕ дон нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕнтӕф бонты алкӕй фаг нӕу, зымӕджы та донцъирӕнты йе мвӕзад ӕрхауы. Ӕхсӕвыгон ракӕлы, ӕмӕ уӕд адӕм сӕ мигӕнӕнтӕ иу дӕр афтидӕй нал ныууадзынц. Цы сымбырд кӕнай, уый дын бонваг. Цӕмӕй уавӕр фӕрогдӕр уа, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны хицауад ныр агуры ӕвӕстиат мадзӕлттӕ. Сӕ зӕрдыл ӕрӕфтыд, йӕ кой дӕр кӕмӕн нал ис, уыцы куыстуӕтты донцъирӕнтӕ сцалцӕг кӕнын. Бирӕ азты дзӕгъӕлӕй лӕууыдысты. Цӕмӕй сӕ ногӕй спайда кӕной, уый тыххӕй сӕ хъӕуы цалцӕг кӕнын. Советон Цӕдисӕй абонмӕ цы скважинӕ нал куыста, уыцы скважинӕйыл куыст цӕуы ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕртӕ къуыримӕ арӕзт ӕрцӕудзӕни. Ноджы ма нӕм ис завод «Сопротивление», уый дӕр рагӕй нал кусы ӕмӕ йӕ кӕрты уым дӕр дыууӕ скважинӕйы. Уым дӕр банымадтам, цы нӕ хъӕуы, цас хъӕуы хӕтӕлтӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ уымӕн ссардтам. Ӕмӕ ууыл дӕр бакусдзыстӕм, уый дӕр бахӕццӕ кӕндзыстӕм. Дарддӕр дӕр ӕртӕ карцайы иу ахӕм суадон ссардтам, Ӕртӕккӕ йын йӕ дон анализтӕм радтам, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ дохтырты дзуапмӕ. Уыцы иртӕстытӕ бӕзгӕ куы рауайой, уӕд амынд донцъирӕнты куыст дӕр хъуамӕ сног уа. Ӕппӕты тынгдӕр сӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕрибардзинады Гагарины, Ӕгъуызары фырты номыл ӕмӕ фӕскомцӕдисон уынгтыл. Афтӕ ма уавӕр хъуамӕ фӕрогдӕр кӕной Гуысырайы донгуырӕнтӕ дӕр. Техникон куыстытӕ дзы бакодтой, фӕлӕ нырма ӕххӕстӕй нӕ. Суадоны дон нӕм доны хӕтӕлтӕм хӕццӕ кодта ардыгӕй. Ӕмӕ йӕ цы хӕтӕлӕй цыди, уый нарӕг уыди. Ӕртӕккӕ йӕ баивтам фӕтӕндӕр хӕтӕлыл. Кӕд раздӕр нарӕг хӕтӕлмӕ хӕццӕ кодта 10% дон, уӕд ӕртӕккӕ фӕтӕндӕр хӕтӕл кӕй бавӕрдтам, уымӕй 100% ӕртӕккӕ дон хӕццӕ кӕны Алагирмӕ. Ныридӕгӕн дондзӕуӕн системӕты рацарӕзты проектон хыгъдон документаци у цӕттӕ, арвыстой йӕ Мӕскуымӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, рацарӕзты куыстытӕ кӕд снысан кӕндзысты, уымӕ. Ӕрӕджы уал хъуыддаг размӕ фезмӕлыд Суададжы дӕр. Ауагътой дзы уӕлӕмхасӕн дондзӕуӕн хӕтӕл 500 метрӕй фылдӕр Брытъиаты уынгӕй Кировы номыл уынгмӕ. Баивтой тыхджындӕрыл донцъирӕн дӕр. Ныр сӕм дон ракалд ӕнӕкъуылымпытӕй. Алагирыл дӕр кӕд уыцы хорзӕх ӕрцӕуид. Дзадзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.